Bismillahirrahmanirrahim. Bab ke-49 dari kitab As-Sama'il Al-Muhammadiyah karya Imam At-Tirmizi adalah Akhlak Rasulullah SAW. Semoga dengan mengenal pribadi beliau yang agung, kita akan semakin dekat dengan beliau. Tidak hanya di dunia, tapi juga di akhirat kelak. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Bab ke-49 tentang akhlak Rasulullah SAW. Hadis ke-344. Abbas bin Muhammad Ad-Dawri bercerita kepada kami. Abdullah bin Yazid Al-Mu'ri'u bercerita kepada kami. La'its bin Sa'ad bercerita kepada kami. Abu Usman Al-Walid bin Abi Walid bercerita kepadaku. Dari Sulaiman bin Kharijah, dari Kharijah bin Zaid bin Sabit. Ia berkata, beberapa orang datang kepada Zaid bin Sabit, lalu berkata, ceritakanlah kepada kami hadis-hadis tentang Rasulullah SAW. Zaid bin Sabit berkata, apa yang perlu aku ceritakan kepada kalian? Aku adalah tetangga beliau. Apabila turun wahyu, beliau memerintahkanku agar menuliskannya untuk beliau. Apabila kami menyebut urusan dunia, maka beliau akan menyebutnya bersama kami. Apabila kami menyebut urusan akhirat, maka beliau akan menyebutnya bersama kami. Dan apabila kami menyebut tentang makanan, maka beliau akan menyebutnya bersama kami. Semua itu aku ceritakan kepada kalian tentang Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Hadis ke-345. Ishaq bin Musa bercerita kepada kami. Yunus bin Bukair bercerita kepada kami. Dari Muhammad bin Ishaq, dari Ziyad bin Abi Ziyad, dari Muhammad bin Ka'ab al-Murazi, dari Amru bin al-As. Ia berkata, Rasulullah SAW akan menyambut orang yang paling jahat dari suatu kaum dengan wajah dan pembicaraan yang hangat untuk menyenangkan mereka. Saat berbicara, beliau menghadapkan wajahnya kepadaku, sehingga aku mengira bahwa aku adalah sebaik-baik orang dari kaum itu. Karena perlakuan beliau yang begitu akrab, aku pun bertanya, wahai Rasulullah, aku ataukah Abu Bakar yang lebih baik? Beliau bersabda, Abu Bakar. Aku bertanya lagi, wahai Rasulullah, aku ataukah Umar yang lebih baik? Beliau bersabda, Umar. Untuk kesekian kalinya aku bertanya, wahai Rasulullah, aku ataukah Utsman yang lebih baik? Beliau bersabda, Utsman. Mungkin apabila aku bertanya lagi kepada Rasulullah SAW, beliau akan membenarkanku. Maka timbullah penyesalan di dalam hati. Seharusnya aku tidak bertanya lagi kepada beliau. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Hadis ke-346. Qutaibah bin Sa'id bercerita kepada kami. Ja'far bin Sulaiman Ad-Dubai bercerita kepada kami. Dari Sabit, dari Anas bin Malik, ia berkata, aku telah melayani Rasulullah SAW selama 10 tahun. Selama itu beliau sama sekali tidak pernah mengatakan kepadaku, cis, atau mengapa engkau melakukannya, atau mengapa engkau tidak melakukannya. Rasulullah SAW adalah manusia yang paling baik akhlaknya. Aku tidak pernah menyentuh kain bulu atau sutera atau apapun yang lebih lembut dari telapak tangan Rasulullah SAW. Aku juga tidak pernah mencium misk atau wewangian yang lebih harum daripada keringat Rasulullah SAW. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Ke-347. Qutaibah bin Sa'id dan Muhammad bin Abdah yakni Ad-Dabbi bercerita kepada kami. Keduanya berkata, Hamad bin Zaid bercerita kepada kami. Dari Salm al-Alawi, dari Anas bin Malik, dari Rasulullah SAW, bahwasanya di sisi beliau pernah ada seorang lelaki yang darinya tercium bekas wewangian. Anas berkata, Rasulullah SAW hampir tidak pernah menemui seseorang dengan sikap yang tidak menyenangkannya. Ketika orang itu telah berdiri, beliau bersabda kepada orang-orang di depannya, seharusnya kalian berkata kepada orang tadi agar meninggalkan jenis wewangian ini. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Hadis ke-348. Muhammad bin Bashar bercerita kepada kami.
Muhammad bin Ja'far bercerita kepada kami, Syu'bah bercerita kepada kami, dari Abu Ishaq, dari Abu Abdillah Al-Jadali, namanya adalah Abdu bin Abdin, dari Aisyah, ia berkata, Rasulullah SAW bukanlah orang yang keji. Beliau tidak membiarkan kekejian, tiada mengeluarkan suara keras di pasar-pasar, dan tidak membalas kejahatan orang lain dengan kejahatan. Akan tetapi, beliau suka memaafkan dan berjabat tangan. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Hadis ke-349. Harun bin Ishaq Al-Hamdani bercerita kepada kami. Abdah bercerita kepada kami. Dari Hisam bin Urwah, dari ayahnya, dari Aisyah, ia berkata, Rasulullah SAW tidak pernah memukul sesuatu dengan tangannya, kecuali tatkala beliau berjihad fi sabilillah. Beliau juga tidak pernah memukul pembantu dan wanita. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Hadis ke-350. Ahmad bin Abdah Ad-Dabbi bercerita kepada kami. Hudail bin Iyad bercerita kepada kami. Dari Mansur, dari Az-Zuhri, dari Urwah, dari Aisyah, ia berkata, aku tidak pernah melihat Rasulullah SAW membalas kezaliman yang ditimpakan orang kepada dirinya, selama orang itu tidak menghina kehormatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akan tetapi apabila sedikit saja kehormatan Allah Subhanahu wa Ta'ala dihina orang, maka beliau adalah orang yang paling marah karenanya. Dan seandainya dimintakan kepadanya untuk memilih di antara dua perkara, pastilah beliau akan memilih yang paling mudah, selama perkara itu bukan merupakan suatu dosa. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Hadis ke-351. Ibnu Umar bercerita kepada kami, Sufyan bercerita kepada kami, dari Muhammad bin Al-Mukandir, dari Urwah, dari Aisyah, ia berkata, seorang laki-laki minta izin untuk bertamu kepada Rasulullah SAW. Sewaktu aku, Aisyah, berada di samping beliau. Kemudian beliau bersabda, sejahat-jahat Ibnul Ashirah, pemimpin suku, adalah dia, atau sejahat-jahat Akhul Ashirah, pemimpin suku, adalah dia. Kemudian Rasulullah SAW memberinya izin. Tatkala ia masuk rumah, Rasulullah SAW berkata lembut kepadanya. Setelah ia keluar, aku, Aisyah, bertanya, wahai Rasulullah, Anda telah mengatakan sesuatu tentang dia, tapi Anda berkata lembut kepadanya. Beliau bersabda, wahai Aisyah, sesungguhnya sejahat-jahat manusia adalah orang yang ditinggalkan sesama manusia, atau orang yang dibiarkan sesamanya karena takut akan kejahatannya. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Hadis ke-352. Sufyan bin Waqi bercerita kepada kami. Jumai bin Umar bin Abdurrahman Al-Ijli bercerita kepada kami. Dari seorang lelaki Bani Tamim, dari anak lelaki Abu Halah, suami Khadijah yang dijuluki Abu Abdullah, dari ibnu Abu Halah, dari Al-Hasan bin Ali. Ia berkata, Al-Husain bin Ali berkata, aku pernah bertanya kepada ayahku Ali bin Abi Thalib tentang perilaku Rasulullah SAW kepada sahabat-sahabatnya. Ayahku berkata, Rasulullah SAW adalah orang yang bermuka manis, lembut budi pekertinya, tawadu, tidak bengis, tidak berkata-kata, tidak bersuara keras, tidak berlaku dan berkata keji, tidak suka mencela dan tidak kikir. Beliau membiarkan tidak mencela apa yang tidak disenanginya. Beliau tidak menjadikan orang yang mengharapkan pertolongannya menjadi putus asa, tidak pula menolak untuk itu. Beliau tinggalkan dirinya dari 3 perkara, yaitu dari perbantahan, menyombongkan diri, dan dari suatu yang tidak selayaknya. Beliau tinggalkan orang lain dari 3 perkara, yaitu beliau tidak mencela seseorang, beliau tidak membuat malu orang, dan beliau tidak mencari aib orang. Beliau tidak berbicara melainkan pada sesuatu yang diharapkan ada pahalanya.
Apabila beliau berbicara, semua orang di majelisnya tertunduk, seolah-olah kepala mereka dihinggapi burung. Apabila beliau diam, tidak berbicara, barulah mereka berbicara. Mereka tidak berbantahan di sisinya. Apabila ada yang berbicara di sisinya, mereka memperhatikan sampai beliau selesai berbicara. Yang mereka bicarakan di sisinya adalah pembicaraan tentang hal yang utama. Beliau tertawa terhadap apa yang mereka tertawakan. Beliau merasa takjub atas apa yang mereka takjubi. Beliau bersabar menghadapi orang asing dengan perkataan dan permintaannya yang kasar, sehingga para sahabatnya mengharapkan kedatangan orang asing seperti itu, karena dirinya mendapatkan manfaat para sahabat. Senang apabila ada orang asing datang menanyakan sesuatu dengan ceplas-ceplos, karena darinya mereka mendapatkan berbagai faedah yang mereka tidak berani menanyakannya. Beliau bersabda, apabila kalian melihat orang yang mencari kebutuhannya, maka bantulah dia. Beliau tidak mau menerima pujian orang kecuali menurut yang sepatutnya. Beliau juga tidak mau memutuskan pembicaraan seseorang kecuali orang itu melanggar batas. Apabila seseorang berbuat seperti itu, maka dipotongnya pembicaraan tersebut dengan melarangnya atau berdiri meninggalkannya. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Hadis ke-353. Muhammad bin Bashar bercerita kepada kami. Abdurrahman bin Mahdi bercerita kepada kami. Sufyan bercerita kepada kami dari Muhammad bin Al-Munkadir. Ia berkata, aku mendengar Jabir bin Abdullah berkata, Rasulullah SAW tidak pernah mengatakan tidak saat dimintai sesuatu. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Hadis ke-354. Abdullah bin Imran Abul Qasim Al-Quraisy Al-Makki bercerita kepada kami. Ibrahim bin Sa'ad bercerita kepada kami. Dari Ibnu Syihab, dari Ubaidillah, dari Ibnu Abbas, ia berkata, Rasulullah SAW adalah orang yang paling pemurah dengan kebaikan. Beliau lebih pemurah lagi ketika berada di bulan Ramadan. Pada malam-malam Ramadan, malaikat Jibril datang untuk mendengarkan beliau membaca Al-Quran. Saat malaikat Jibril menjumpai beliau, maka Rasulullah SAW lebih pemurah dengan kebaikan daripada angin yang berhembus. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Hadis ke-355. Qutaibah bin Sa'id bercerita kepada kami. Ja'far bin Sulaiman bercerita kepada kami. Dari Sabit, dari Anas bin Malik. Ia berkata, Nabi SAW tidak pernah menyimpan sesuatu untuk besok hari. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Hadis ke-356. Harun bin Musa bin Abi Alqamah Al-Madini bercerita kepada kami. Ayahku bercerita kepadaku dari Hisam bin Sa'ad, dari Zaid bin Aslam, dari ayahnya, dari Umar bin Khattab. Seorang laki-laki datang kepada Rasulullah SAW lalu meminta agar beliau memberinya sesuatu. Nabi SAW bersabda, aku tidak mempunyai sesuatu, tapi beli saja secara utang atas namaku. Bila aku sudah punya sesuatu, nanti aku yang melunasinya. Umar bin Khattab berkata, wahai Rasulullah, Anda telah memberikan sesuatu kepadanya. Bukankah Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak membebani Anda dengan sesuatu yang tidak Anda mampu? Ternyata Nabi SAW tidak menyenangi ucapan Umar tersebut. Kemudian seorang laki-laki dari golongan Ansor berkata, wahai Rasulullah, nafkahkanlah dan janganlah Anda takut karunia dari sang pemilik A'rasy berkurang. Mendengar itu Rasulullah SAW tersenyum dan tersirat di wajahnya kegembiraan lantaran ucapan orang Ansor tadi. Kemudian beliau bersabda, untuk itulah aku diperintahkan. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Hadis ke-357. Ali bin Hujr bercerita kepada kami. Syarik bercerita kepada kami. Dari Abdullah bin Muhammad bin Aqil. Dari Ar-Rubayyi binti Muawid bin Afra. Ia berkata, aku menghadap Rasulullah SAW dengan membawa sebaki kurma
yang baru masak dan mentimun yang berbulu halus. Kemudian beliau memberiku perhiasan dan emas sepenuh telapak tangan. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Hadis ke-358. Ali bin Khashram dan yang lainnya bercerita kepada kami. Mereka berkata, Isa bin Yunus bercerita kepada kami dari Hisam bin Urwah dari ayahnya, dari Aisyah. Sesungguhnya Nabi SAW biasa menerima hadiah dan membalasnya. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Insya Allah lanjut ke bab 50 tentang rasa malu Rasulullah SAW.